Ареспублика аҵара аминистрра сынтәа ԥшьынтә убас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә еиҿнакаауеижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны имаҷҩым жәларбжьаратәи ашкол аҟны зԥышәа еиззырҳахьоу Аԥснытәи арҵаҩцәа. Ашықәс арҵаҩы захьӡу ашкол амҩаԥгарахьы ааԥхьара рырҭоит Урыстәылатәи Афедерациа еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы зҽалызкааз арҵаҩцәа. Аԥхынтәи ашкол хықәкы хадас иамоуп арҵаҩцәа рыбжьара аԥышәа аимадара, адыррақәа реизырҳара, еиуеиԥшым аметодикақәа ашколқәа рыларҵәара. Сингапуртәи аметодика ҳәа изҿу, убри ахархәара ишрызнагатәу аҵаҩцәа, убри ҳаилзыркаауа, убри рызнагашьа азыҳәан еиуеиԥшым аметодқәа ҳара иҳазназго, убас еиԥш иҟоу ирацәоуп алекторцәа, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы, еиуеиԥшым асааҭқәа рзы иааины иаҳзаԥхьоит, нас имҩаԥаҳгоит атренингқәа, даҽакала иуҳәозар, ахәмаррақәа. Зегь раԥхьа иргыланы ихадоу ҳара ҳхәыҷқәа аԥсуа бызшәа рызнагара. Ргәы мырҿыӷьӡакәан, убри дара иамырааԥсаӡакәан, дара бзиа дырбара. Абас еиԥш иҟоу асеминарқәа еснагь схала сырхоит, сара схы азыҳәан иҟасҵоит алкаа, абри сара ашкол аҿы ианназгалак, убри ахархәара. Ареспублика аҵара аминистр Инал Габлиа иазгәеиҭеит ас еиԥш аԥышәа цхыраагӡа дуны ишиԥхьаӡо ҳарҵаҩцәа рзы. Сынтәатәи аԥхынтәи ашкол еихшоуп ахырхарҭақәа хԥа рыла: абҩарҵәыра, алагарҭатә школ, иара убасгьы аԥсуа бызшәа. Аминистр иҳәеит аԥхьаҟагьы аусмҩаԥгатә ацҵара азгәаҭаны ишрымоу. Даараӡа иргәаԥхоит ҳарҵаҩцәа, 100-ҩык инареиҳаны алахәуп араион цыԥхьаӡа, 11-ҩык ҳзааит Урыстәылантәи иреиҳаӡоу аквалификациа змоу абри аицлабраҿы ашықәс арҵаҩы ҳәа Урыстәыла аиааира згахьаз. Алҵшәа бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳнымаало акгьы сымбеит, избанзар ари, ишԥасҳәари, ахәыҷы изааигәоу азнеишьақәа роуп. Алагарҭатә классқәа хазы иҳамоуп, абаҩрҵәыра хазы, насгьы аԥсуа бызшәа ахԥатәи ахырхарҭа, убас иалаҳкааит сынтәа. Урыстәылантәи ааԥхьара змоу арҵаҩцәа рнаҩсгьы араҟа алекциақәа ирыԥхьоит Аԥснытәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рлekторцәа, иара убасгьы аԥышәа ду змоу аҭыԥантәи арҵаҩцәа. Аԥхынтәи ашкол иалахәу иазгәарҭоит иара иднарҵо шырацәоу, ирҳәоит араҟа ироуз аԥышәа хымԥада рхы ишадырхәо. Иаҵасшьыр сҭахуп агәахәара ду снаҭеит сара хаҭала, аԥсуаа ҳарҵаҩцәа, алекторцәа, ацхыраагӡа аиқәыршәаҩцәа ахьалахәу, иара иаҳа аԥсуаа ҳзын иактуалу азҵаарақәа цәырганы, абри аԥсуа бызшәа арҿиаразы, ацхыраагӡатә методикақәа ӡырганы иаҳдырбеит, иҳаладырҵәеит. Ахәыҷ иҟынӡа иҳазнагап ҳәа агәаанагара сымоуп. Жәларбжьаратәи аԥхынтәи ашкол аусура хнаркәшеит ахашаҽны. Еиҳа зҽалызкааз арҵаҩцәа аҵара аминистрра аҟынтәи иранашьахоит аџьшьаратә бӷьыцқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.